Phainai 4 November salmario Ompi Bazar ground o khlaijaknani thangwi tongo Tipraland ni awareness panda. Koktisalo a jaga thaino berainani thangkha Korbuk Block BSC Vice Chairman Pranab Tripura no khobwi IPFT bodolni tei kubun adongrok. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi kobongmung rwkha phainai 4 November salmario Kaichar hangkoro Tipraland ni awareness panda khlaijaknani thangwi tongmani hai kheno Gumoti hangkorni Ompi Bazar ground o bo khlaijaknai Tipraland ni awareness panda. Chwng jotono saimano chini central level bai kobokjak je phainai November ni 4 tarik Mongolbar dino, sara Tripura o atta district no chini Tipraland awareness ni camping chengwi rwjak kha. Omo hai kheno chini Gumti district bo chwngbo preparation najak chengwi tongo chini Ompi Bazar Gallery Mart-o. To oro ang bai baksa phai manjak phaikha chini o Tipraland Awareness Camping ni chairman chini okra, tei o division ni, Ompi division ni chini onchol ni secretary tei chini yang youth rok ni chwng jotto pal khe tini preparation bahai bwswk jora choli tongkha, abono chwng phai cherwi nailaimani. To omono kobongnai chwng jotto saimano, Tipraland chwng tangwi nang. Tangwi chwng tini IPFT 2009 ni simi andolon khaina nang, abo kwtal kok ya. Nongni media ni bisingtwi chwng abono kobongnai, phaidi o 4 tarigo Tipraland ni khorang taisa chwng kwthar khe chwng teibo tisalai chini jatino phiyokna digi nongni chwng chubachu nango. Nongno jotto kobongnai 4 tarik Mongolbar dino, chini o Ompi Gallery Mart-o jotto chini Gumti district ni phaina bagwi nongni media thani kobok. Bureau Report, Chini Khorang.